Yr oedd y ddau ohonyn ni'n reit bryderus clywed gan Llywodraeth Malawi ac nath ni ddechrau paratoi y tŷ yn barod am cael babi. Ar ôl i ni beidio glywed am dipyn, nath ni ddechrau poeni ella bod yna broblem efo'r taflenni Mabwysiadu neu passports neu beth bynnag. Ond pen ddawth ni i ddallt na'r problem oedd y streic y post brenhinol. Wel, siom di'r gair. 20 mlynedd a del ddim ateb. Pan wnaethon ni'r cais, nath ni ofyn am plentyn 1 dyflwydd oed, felly bu raid i ni addasu chydig. Mae yna rai elfennau o bod yn fam oeddwn i'n meddwl sy'n ni'n mwynhau mwy nag ydw i, yn enwedig rai o'r cyfrifoldebau emosiynol. Na? Weithiau dwi'n poeni bod fi'm yn teimlo mor famol a ddyliwn ni. Mae'n blentyn digon hwyliog, ac i bod wedi tyfu, mae genno hiwmor reit fabiaidd. Ac diolch iddo fo, dwi wedi sylweddoli ar ôl blynyddoedd o hiraethu. Dwi'm angen plentyn dim mwy.